Hello everyone، راح نبلش ب راح نحاول نحل vacation sheet ب 2017 الدورة الأولى. فيكم تشوفوا الحل إذا بدكم بعدين. In the complex plane referred to in direct orthonormal system OUV, consider the points A, B and M, M prime. مثل ما نقول دايما، أول شيء بنكتبه هو ال given، نكتب هون ال given على جنب. ZA equal ل I حسب ما هو given، ZB equal ل minus 2i، و ZM هو عادة بيكون Z، و ZM prime كمان عادة بيكون هو Z prime. And given also that Z prime equal minus 2iz على Z minus I. هيدي Z prime in terms of Z هي minus 2i Z over Z minus I. أكيد Z different from I، لأنه لو Z equal ل I بتصير هيدي على 0، بتصير undefined. Prove that Z prime plus 2i into Z minus I is a real number. ماشي، هلا ال proof ما في طريقة محددة لل proof، فيكم انتم تعملوا proof بأي طريقة، المهم تكون صح. راح نحاول نبلش نعمل solution هون. خلينا نحط number 1 here A. فإذا I should prove that z prime plus 2i into z minus i is a real number. ماشي، طيب عندي أنا z prime هون، خليني أعمل z prime plus 2i. أول شيء z prime plus 2i equal minus 2iz over z minus i اللي هي z prime plus 2i. ماشي، هيدي شو بتصير equal؟ ناخد z minus i as a common، z minus i as a common، اللي فوق بتبقى هي ذاتها minus 2i z. هلا تاني وحدة plus 2i أكيد بنحطها over 1 وبنعملها times z minus i، فبتصير هي times z minus i، فبتصير plus 2i times z minus i. فينا نعملها هيك يعني by details شوي، فبتصير minus 2iz، ماشي، minus 2iz plus 2iz هيك، يعني 2i times z، i times i، i square، i square هي negative 1، وفي هون minus positive يعني هي negative negative 1 يعني positive، وعندي 2 يعني plus 2 over كلها على بعضها z minus i. هيدي مين؟ هيدي z prime plus 2i. هلا إذا عملنا cross multiply شو بتصير؟ بتصير z prime plus 2i equal، قبل ما أعمل cross multiply خليني نكتب لها simplify تبعها، بتصير على z minus i، 2 على z minus i. ليه؟ لأنه هاي مع هاي خلاص هي cancel. So إذا عملنا cross multiply over 1 شو بتصير؟ هاي z prime plus 2i times z minus i equal ل 2. 2 شو هي؟ Real، pure real أو real number. Okay، فإذا verified، خلص مش الحال. هلا أكيد بتحطوا أنتوا علامتين صح، يعني بتحطوا verified. Okay، فإذا طلعت real number. Deduce that AM times BM prime equal ل 2. Okay، منين بدنا نعمل لها deduce؟ من هون. إذا عملنا modulus ل z prime plus 2i times z minus i equal modulus ل 2. هلا ال modulus ل 2 هو 2، وال modulus لهاي شو بتصير؟ Modulus ل z prime plus 2i times ال modulus ل z minus i. هيدي بتعطينا هلا z prime plus 2i هي شو هي؟ هاي هي modulus ل z m prime minus z لل b. ليه؟ لأنه z لل b هي minus 2i مثل ما في قايل فوق من قبل. Okay، times modulus ل z m minus ال modulus أو z a equal 2. هيدي بتعطينا إنه b m prime equal أو times عفوا a m equal 2، يعني b m prime times a m بيطلع 2 وكمان verified. فإذا هيدا أول واحد verified والتاني verified. تالت، if m moves on a circle with center A. and radius 3. شو يعني؟ M moves on a circle of center A and radius 3، يعني AM equal ل 3. هيدي ال circle center A و radius 3 وال M somewhere here. وين ما تكون ال M، هيدي ال A، وين ما تكون ال M، AM equal ل 3. وين ما تصير ال M، ال M moves، ال M دايما هي ال A fixed ما بتتحرك، بس ال M هي moves. إذا ال M ممكن تكون anywhere on the circle of center A radius 3، يعني AM equal ل 3. هيدي معروفة أكيد. Show that M prime moves on a circle with center and radius to be determined. أنت بدك تحرك، أنت بدك تشوفها. طيب إذا AM moves on a circle of center A and radius 3، هيدي بتعطينا أو part C هذا إنه AM equal ل 3. AM equal ل 3 بتعطينا إنه BM prime equal 2 over 3، and this gives that، this gives that إنه M prime moves on a circle of center B and radius هو قال لك to be determined 2 over 3. واضح كتير واضح، ما بدها شيء. Okay، and radius 2 over 3. طيب هلا part 2، in the case where z prime equal 2i، write z in exponential form. In the case where z prime equal 2i، بنحط محل ال z prime هون، نرجع للأساس، للفورمولا الأساسية، بنحط 2i وبنكمل عادي. Okay، طيب رح كمل فيها شغل here، أو خليني أكمل فيها تحت. So part 2، z prime equal 2i given. Okay، أنا معي z prime equal 2iz على الفورمولا الأساسية minus 2iz على z minus i. طيب حط محل z prime 2i، يلا equal minus 2iz over z minus i. حط هاي over 1 وبعمل cross multiply، شو بتصير؟ 2iz 2iz I times 2i times i هي 2i square، يعني minus 2 times negative يعني بتصير plus 2 equal minus 2iz. وهيدي بتعطينا إنه 2iz plus 2iz equal negative 2، وهيدي كمان بتعطينا إنه 4iz equal negative 2، وهيدي بتعطينا إنه z equal negative 2 على 4i. هلا خلينا نعمل بس make sure z prime equal minus 2iz على z minus i، نحط هون 2i يصير 2iz i square هي minus 1 يعني بصير plus 2، هاي بتصير minus 2. فإذا هون بضرب ب i فوق وتحت times i times i أو times minus i اللي بدكم إياه، فبتصير z equal z equal minus 2i 4i square يعني minus 4. فبعمل simplify فبتصير i over 2، صح؟ لما نعمل simplify، after doing simplify بتصير i over 2. طيب i over 2 يعني half i، يعني هيدي بتعطينا given أو بتعطينا إنه z equal z equal half i. هلا half i modulus تبع half i modulus z equal half and argument ل z. هون ما بنشتغل على قاعدة ال tangent tangent inverse لأنه هي pure imaginary. بما إنه هي pure imaginary يعني فينا إذا بدنا نعمل سكتش هيك، هيدي بتصير هون half i، يعني بتصير somewhere here، يعني ال angle هي pi over 2، فإذا argument equal pi over 2 plus 2k pi أو modulo 2 pi مثل ما كنا نقول. So z equal، هو بدي إياها بال exponential form، so z equal half e i pi over 2. okay، هاي إذا بدكم بنشوف ال answer together. هيته ال answer half i، يعني half e i pi over 2. ماشي، بنكمل. يعني هون عم بقول in part 3 let z equal x plus iy، z prime x prime plus iy prime كذا كذا كذا. Show that x prime equal 2x على x square plus y minus 1 square، وال y prime equal minus 2 into x square plus y square minus y square على x square plus كذا كذا. طيب هلا هون show that انتم بدكم تعملوا show that using this one. انا بس بدي اعطيكم طريقة كيف بنعملها وانتم بتكملوا فيها عادي. okay، so z prime equal، رح نرجع نكتبها مرة تانية. خليني نكتبها حتى هون part 3. يلا z prime equal minus 2iz على z minus i، يعني equal minus 2i times x plus iy over z minus i، يعني x plus i y minus i. هلا هون لحتى نعملها بالطريقة الصحيحة هي هيك بتصير minus 2i x، i times i هون هي i square minus 1، ب minus بتصير plus، يعني plus 2y over اللي تحت. أنا بهمني ال denominator اللي تحت أكتر شيء، بنجمع اللي فيهن i أو ال real لحال يلي هي x plus i times y minus 1، هيدا ال imaginary part. هلا times the conjugate، لحتى نضرب بال conjugate شو بتصير؟ x minus i into y minus 1، وهيدي أفضل طريقة، وفوق نفس الشيء x minus i into y minus 1. ماشي الحال؟ طيب هلا لما نضرب بال conjugate فوق رح نعمل multiply بال conjugate عادي، بنعمل لها expand simplify اللي فوق وبيمشي الحال. أنا بهمني اللي تحت، اللي تحت هي x plus i into y minus 1، x minus i into y minus 1. أحسن من نروح نضرب x ب x و x ب i y و x مش عارف بشو، هيدي ما تضيعوا فيها وقت، إياكم تضيعوا فيها وقت، تاخذ لها شي 5 دقايق 10 دقايق يمكن لحالها، هيدي 5 دقايق لحالها. So just do it like that using the formula z z bar equal x square plus y square، أو ال real ل z square plus imaginary ل z square، هيدي ماخدينها كتير. يعني هيدي بتصير x square plus y minus 1 square and keep it like this، ما تعملوا له لا expand ولا simplify. فوق okay بنعمل expand simplify وبنضرب. okay طيب هلا هون راح اترك لكم انتم الوقت انكم تشتغلوا فيها لحالكم، ولازم تكون اخر شيء verified. ماشي، انا بهمني السؤال اللي بعده اللي هو deduce. okay هلا هون بتشتغلوا فيها انتم شوي بال expand simplify، لازم تاخذ معكم وقت شي 5 دقايق maximum، هاي اكثر من 5 دقايق ممنوع تطول معكم ربع ساعة وثلث ساعة. okay if a m equal radical 2 prove that x equal x prime. طب منين بدنا نجيبها؟ okay طيب من هون من part A، مش هون x prime equal 2x على x square plus y minus 1 square. طيب هون عم بقول if a m equal radical 2، if a m اعطاك condition انه اذا a m equal radical 2، نحن هون حطينا circle قبل شوي وقال لي انه ال m moves on a circle of center a and radius 3. هلا هون عم بقول if a m equal radical 2، شو يعني؟ يعني انه اذا a m هيدا 3p، اذا a m equal radical 2 هيدي شو معناتها؟ معناتها انه ال m moves on circle. شو هي هيدي ال circle؟ Of center A and radius equal radical 2، صح؟ طيب هلا center A نحن معنا هون انه Z A شو بيساوي؟ I. طيب شو هي ال point A معناتها؟ Point A هي 0 1 صح؟ وال radius فينا نكتب هون ال radius capital عشان ما نغلط فيها، equal radical 2. إذا بدنا نكتب هيدي ال circle in algebraic form أو in algebra، كيف بنكتبها؟ بنكتبها هي x minus 0 square plus y minus 1 square equal r square. يعني شو بتصير؟ يعني هي على هيدي ال formula x minus a square y minus b square equal r square. يعني x minus 0 square plus y minus 1 square equal r square، يعني equal 2. يعني هاي شو بتصير؟ x square plus y minus 1 square equal 2. طيب طلعوا لي فيها كتير منيح and compare it to x prime. أنا معي، خليني أكتب x prime مرة تانية. أنا معي x prime equal، معي هون x prime equal 2x على x square plus y minus 1 square. هيدي ال x prime proved من part A، from part A. okay طيب هيدي شو بتعطينا؟ انه x prime equal 2x على، بروح بعمل substitute هون، شايفينها لها؟ هي بعملها substitute ب 2، يعني ما هي equal ل 2 بتصير، بعمل simplify فبتصير x prime equal x، وهون بتكون verified.